Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing ah, kơ tơlơi mơ̆ng đung, tơlơi yet lê. Ruă ruê ta ƀuh kơ tơlơi gun tăk kơ ană ƀuôn sang met wa khua mduôn ta mơ̆ng đưm đă hlâo dih truh kơ ta ră anai. Yua mơ̆ng pă lĕ kơbiă sui thun jun blan, ta dŏ ngă hlŭn mơnă. Leh dơ̆ng tơ djai brŭ mơ̆ng čư̆ čan, mơ̆ng čroh noh, leh dơ̆ng djai čar dih čar anai. Yua kơbiă mơ̆ng tơlơi ta pran jua kơtrâo ih dih. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng thun 2024 leh. Anai ta pơmĭn mơ̆ kiăng sui thun dơ̆ng. Ta pơmĭn mơ̆ ta krŭ brơi kơ ană biă ta. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă ta krŭ brơi ană čô ta, krŭ ană biă ta ñu lĕ, krŭ ană čô ta. Ñu lĕ anŭn. Yua mă mơ̆ng ñu pơmĭn tui anŭn yơh. Pran jua ñu kơtrâo. Ñu ƀu kiăng tañ kiăng ôh jing. Djai tui, tha tui, tơdu tui, lui tui yơh. Samơ̆ rơnŭk ta anai, anai ih pơmĭn mơ̆ ih krŭ kơ ană ih mơ̆ yơh. Ih krŭ, ih kiăng ih krŭ pô yơh. Krŭ kơ pô yơh. Krŭ pô kiăng kiăng hă anai yơh, ta pô mơ̆ ta ƀuh. Lah. Yua anŭn kah. Tơlơi ƀu krŭ kơ ta pô anŭn. Krŭ brơi kơ ană ta anŭn. Anai thâo pơhiăp đĭ, anai thâo pơhiăp đĭ. Thâo mơtiah đĭ, thâo đuaĭ hrơi mơnai lĕ. Yua anŭn met wa. Ta krŭ ƀu plơi tui anŭn arăng mă krŭ mă čăm mă biă anai. Ta đuaĭ hrơi mơnai anŭn, ta lĕ đuaĭ hrơi. Đuaĭ hrơi thâo mơ̆ tŭ pĕt, tŭ kơ pĕt lĕ. Lah. Ta mơtiah đĭ kơ arăng ƀuh, arăng thâo, arăng kra, arăng čih. Tui yang kâo mĭn anai, kâo mĭn, kâo dŏ kâo hrơi čar Thái, kâo phat đĭ mơ̆ trực tiếp yang tơ kâo đĭ, kâo djă điện thoại. Ƀing ih ƀuh mơ̆n nik kâo sơrnon, nik kâo mơtiah đĭ, kâo kuai đĭ. Kâo nao hyu ngui, ƀiă hyu ngui, kâo nao hyu čang brơi yang tơ čơ mơ̆ kâo čơep lĕ ƀơi čar Thái anai yơh. Kâo phat đĭ trực tiếp kâo lĕ anai kâo lĕ. Ƀu yang ih mơ̆ lơnge ƀơi lŏn ala ta ôm kâo, lui ta ôm drŏng mơi lŏn hiam, lŏn čơdrông tơng đĭ jeh anai, lơnge mơ̆ ta wĭt lŏn ala ta ôm ta anai. Anŭn kâo lĕ mơ̆ lĕ jeh anŭn lah. Lui ta ôm lĕ. Mdrŏng kiăng mdrŏng sang ngă khua đĕ. Ngă khua ngă pơtông pơtao, lơnge ƀơi lŏn ala ta ôm ta anai, wĭt ƀơi lŏn ala ta dih. Pơ̆k ta, sang ta, mơnơ̆ng ê ta, mơtŏ pôi ta. Anai dŏ čar ala arăng anai ta hrơi ta sem. Tơm ta ƀah hrơi dơ̆ng ta ƀuh mơ̆ ƀuh anai kơ tơlơi hơdip mơtia arăng. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng, mdrŏng sah, tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk arăng, tơlơi mĭn, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Anŭn kâo ƀuh kơ yang tơ met wa khua mduôn. Kâo hrơi mơnai kâo rơngot hning mơ̆ lŏn tlâo pă čơlah, rơma čơlah hĭ. Lŏn sai đĭ hưt lông tơng ƀơi anŭn. Kâo ƀuh hling hlang yơh kâo ƀuh. Tơlơi mdrŏng, tơlơi rơgơi kơhnâo arăng, tơlơi kơ mjing brơi lŏn ala arăng. Lŏn arăng lơnge tơlơi arăng mơak. Tơlơi khăp, tơlơi pap arăng, mơ̆ bác sĩ, mơ̆ công an arăng. Công an arăng tluh anai ƀơi lŏn anai djŭp sơplai, mơ̆ ƀing anai čang nao djŭp pơgang pơ đang huang. Lĕ pơta tĭm ai yơh, mă yơh. Ai yơh, krư̆ kâo ƀuh. Anai kâo dŏ mĭn čô kâo, kâo lĕ mơ̆n anai. Yang tơ ƀôn sang, ƀing ih admin hrup sem kâo mơ̆n. Pô ƀing ih đuaĭ hrup hăng kâo mơ̆n. Anŭn yơh. Samơ̆ ta lĕ đu mông, đu blan, ta lĕ đu 12 giờ lĕ anai. 12 giờ đu bruă kơ ta anai. Ta ngă wĕ, ta nao wĕ. Ta kâo rơngot lĕ kâo ƀuh yơh kâo lĕ kơ lŏn kâo lĕ. Kâo lĕ anai kâo lĕ lơnge ƀơi lŏn ala ta ôm ta, lui ta ôm lĕ mơi lŏn hrup jeh anai. Anŭn ta tui kâo mĭn lĕ. Mơ̆n ƀôn sang mơ̆n mơak ƀĕ. Anŭn yơh. Mơ̆n tơ mơ̆n ƀôn sang ană plơi pla jing hơdang ƀĕ brơi ƀơ̆ng huă. Rin lĕ mơ̆n lĕ pă čom ta đu ƀơ̆ng huă. Anai ngă hma ngă brơi kơ Yuan mơ̆ hŏ. Yuan anai ngă, lĕ ngă hma ngă brơi kơ Yuan lĕ. Gơ̆ 1 triệu mơ̆n anai tỉnh 2 triệu. Ƀu đu mua, wơ̆t mơ̆t mua anŭn tỉnh, thun dua tỉnh 5 triệu. Đĭ lai anŭn yơh. Đĭ lai ngă kơ ƀôn sang. Ƀu đa đăm mă hma yang tơ ƀôn sang. Anai lĕ ta kơ mluk, lĕ ta kơ kơƀah, lĕ ta kơ. Yuan mơ̆ ngă ƀai yơh anŭn. Anai kơ tơmô tơlơi tơm dơ, tơm dơ. Anai tơmô tơlơi mdrŏng sah, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă. Mơ̆ lĕ. Lĕ 1 triệu anŭn tỉnh 2 triệu. Tơlơi lĕ tơlơi tơpă hiam. Lĕ Yuan anŭn kơ mjing. Tơmô Yuan ƀlŏr mơ̆ng đưm truh anai hlâo. Ƀlŏr čem, ƀlŏr anŭn. Đưm đă ră hlâo, met wa ta lĕ put ñu lĕ. Ñu mă lŏn ala ta lĕ. Ƀlŏr ană plơi pla ƀôn sang ta yơh. Lĕ ƀlŏr ƀôn sang, ană ƀôn sang lĕ pơpŭ dua krư̆ ƀôn sang ta yơh. Klĕ sang krư̆ čem ai čơ krư̆. Klĕ. Tŏ tơbiă sang krư̆, sang krư̆, sang krư̆ ƀu ngă. Čang nao pơdjai ta ƀơi ƀôn sang yang tơ. Tơlơi mơkŭm tiah đĭ, tơlơi mơthơr đĭ. Yua kơ ka ƀơi lĕ samơ̆ kâo lŏ čơ lĕ. Anŭn čang kơ ak mơ̆. Mă anŭn ƀu pơhiăp anŭn, čang kơ ƀu lĕ. Brơi mơ̆ yang tơ met wa. Anŭn yơh. Čar anai čar dih ôh. Čang pi ta thâo dih pran jua sa ai răm pit. Dlăng trôn, dlăng wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang. Kâo dlăng phim lơmông yơh. Sa drơi sa tơ anŭn dŏ ƀleh ƀơi čar gah anŭn kâo ƀu thâo ôh. Kâo dlăng phim lah. Sa tơ anŭn dŏ ƀơi čar gah anŭn. Anai sa tơ anŭn dŏ jruk kơ lŏn mơ̆ plôt ƀơi anŭn. Tiăm sa tơ anŭn ôh, kâo dŏ tơm ih hrăp lĕ mơak lĕ kâo đu wĭt ƀơi dih yơh, ƀơi lŏn ala dih yơh. Sa tơ đu wĭt yơh sa tơ anŭn. Ƀĕ sa tơ tơnŏ tơ tui anŭn, pơm kĕ yơh, lơmông sô sing ƀơi dŏ. Dih anŭn. Kâo dlăng lơmông, meh lơmông kơ arăng đŏk phim lơmông kơ tơm thâo hluh kơ ƀôn sang lŏn ala. Pơ ta mơnuih lĕ mơ̆ tơlơi mĭn lĕ ƀu khăp. Nao krăm hlâo. Kơ triăm hĭ hlâo. Ƀơ taih dih. Ƀu dlăng wơ̆t dơ̆ng ôh, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ană ƀôn sang. Tŭk čŏk, tŭk hê, tŭk ur, tŭk krao, tŭk čăng, tŭk guôn. Mơ̆ met anai, čăng met anŭn, mơ̆ tơguôn wa dih, treh wa dih. Mơ̆ djơ̆ ai kơ kơ anŭn, mơ̆ đưm đă ră hlâo. Tian ơi rơngot tơ̆ng mơ̆ ơi, Ơi Adai kơ tơlơi ƀiă tơlơi ngăn ơi ta pô. Tơlơi yua ơi khua pha mơñol anŭn kơ khua ta, ơi ta, arăng kơ ƀu thâo ƀuh ƀô̆ mơta, arăng kơ rơngot ƀuh lah. Kơ ƀuh arăng brơi hra kơ anŭn, arăng kơ kuar čôm ayŏng adơi met wa mrô ta mơ̆ng đưm ih. Hla kơ anŭn anai ñu pia rai kơ ta ih, ta ih. Kơ kơ mơ̆n đưm. Hla kơ kơ mơ̆n. Kơ rơngot mơ̆n ayŏng adơi met wa, kơ lĕ đưm đă rai hlâo kơ mơ̆ng arăng brơi met wa ta lŏn ala tăm trŏng. Mơ̆ mơ̆n, mơ̆ aseh, mơ̆ kơbao, mơ̆ rơmô. Mơ̆ đu hlâo mơnơ̆ng ih lŏn ala rai, kơ mơta pơprŏng đưm đă rai hlâo Ơi Adai hrŏm jing. Anai ta ƀuh ta Yuan nao ƀuh dơ̆ng rai. Keo rai, mơtâo rai, lĕ rai, krăm rai. Anŭn keo đet keo prŏng čuh tao rai hlâo hŏt, ngă rai sương kô, ñu ngă ƀôn ƀan sĭ pih, kơ mơtâo lŏn ala sĭ krư̆ anăk mơnuih ta dơ̆ng. Pơjing. Anăk anai ta Dơi mơ̆n ƀôn sang ƀing gơ̆ ƀă ƀĕ anăk dua tlâo čô anŭn phă sang anăk gơ̆ kăt, sang anăk gơ̆ đa kăt. Đa ƀu truh rai anŭn covid tơdang lĕ tlâo jrao covid kơ lĕ brơi nao ƀôn anai nao ƀôn adih. Ƀu tlâo jrao tơ, tlâo jrao. Jai hưt dong. Jai hưt pih yơh, anŭn ƀă ƀôn sang. Mơ̆ng tơl lĕ ngă thẻ căn cước kơ nao ƀôn sang jrao arăng brơi. Nao ƀôn anai, ƀôn anai ƀôn anŭn arăng brơi. Anŭn yơh. Ƀu lĕ truh covid, tơlơi tlâo covid anai kah, anŭn kah brơi nao ƀă čar anai, nao ƀôn čar adih, ƀă ƀôn anai, nao ƀôn adih, nao sang jrao. Tlâo đa djai ƀôn sang ta rŭ, rŭ ta anai, ƀu ƀôn sang. Ngă ƀu đaŏ tơ̆ng pơdjai anăk yă tran, ƀu brơi pŏk ĕp pŏk. Anai ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆n, hmâo tơlơi đĭ kơyar, lĕ Yuan nao kơ mjing lĕ. Anŭn yơh. Thâo hmâo yơh, Yuan ngă. Đĭ dih mơ̆ng klŏng lĕn, mă ngă hma krư̆, lu ta yơh. Tơlơi anŭn ƀôn sang mơ̆ ƀuh. Kâo thực tế kâo ƀuh kâo hrăm mrâo anai. Ƀu lĕ lơ̆m mơ̆ ayŏng adơi ƀuh. Đah hơđong yơh. Đah hơđong yơh Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀai ta. Đet ngă đet prŏng ngă prŏng ƀing thâo ƀing tơ̆ng čê lu ƀing ră tŏ đa ƀơi lăm năm lĕ đa. Kơ yua ta mơ̆ anŭn ngă kơ Yuan klin đa. Lăm năm kơ thun ta kơ̆t ƀuh dong. Anŭn ƀuh thun dong lĕ. Pơtô yua tơm brơi tơm dih pơđăm čê pơđăm an ta ayŏng adơi lơ 11, blan 6 anŭn. Pơm tuh phao phat, đa lĕ trung thân lĕ đa. Anŭn yơh. Đa lĕ anai mơ̆ tạo điều kiện cho giúp đỡ về gia đình, cho họ rất nhanh lĕ. Hơpin mơ̆ rất nhanh lĕ, krư̆ hrăp krư̆ anai čang čik jrao kơ yơh. Ƀơ̆ng ƀơ̆ng ih pĕh Yuan plư mơ̆ng đưm lĕ ayŏng adơi. Lĕ sang rơwen hĭ đa. Rơwen hĭ đa, đa liệt hĭ đa. Djai hĭ đa. Tơƀuh tơ̆ng ôh ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anŭn kơ ƀuh. Yua anŭn anai ta ƀuh anŭn ta bơni Ơi Adai lĕ bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang ih hmư̆ tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê. Yua dah lu ayŏng adơi ta met wa khŏm tuan ta mơ̆ng đưm đă hlâo tơ krŭ ană čô ta ñu lĕ. Krŭ kơ ană biă. Hơnai hmâo ôh ayŏng adơi. Khŏ kơ pap. Krŭ kơ ta pô yơh. Brơi rơngai ƀơi anăp ta anai yơh. Mơ̆ng anai đôč mơ̆ hai mông, mơ̆ hai yơh lah. Hrơi mông pih lah. Mông pih yơh. Pơ tơdah ta kiăng krŭ ană biă ta anŭn kơ̆t ta kiăng krŭ. Yua thun blan ta lŏn ala ta pih lĕ kiao pơtâo ta djel ta krŭ ană biă ta anŭn lŏn čơƀai ñu tŭ. Kiao čơƀai ñu mă. Čuah čơƀai ñu hơdip. Yua anŭn ră anai ta krŭ kơ ta pô, kiăng ta mơ̆ ƀơi anăp ta pô anai yơh kiăng. Ƀu hmâo pô hlơi dơ̆ng ta. Yuan ñu lĕ pơñu pơčah yua ñu dah ñu dŏ hăng ta anai ñu lĕ pơkă 40 thun đôč. Ñu dŏ hăng ta lĕ tŭ ta pui ƀơ̆ng. Sa jưng pơkă ta anai, prăp met pơkă ta anai, đưm đă hlâo anŭn ñu lĕ, ñu ƀuăn hăng čar Prăng. Ƀuăn hăng ơi yă ta đưm dih, blŏk ih ngông đưm dih. Ih ƀuh ƀôdah đai, ñu trŭn, ñu hmâo trŭn pơtao ƀôdah đai, ih nuk thiệu anai, ñu kơnơ̆ng ñu pơtai đôč. Sao anŭn hiư̆m pă, tơ ñu ƀu dưi ta anŭn hiư̆m pă, ñu jao cộng sản, cộng sản mŭt pơtai yơh. Jing hiư̆m pă, truh ta ră anai. Giải phóng ană thun 75 anai, pơdjai ană ƀôn sang Đêga ta yơh. Samơ̆ tŏ mơnŭn pơ anai hiư̆m pă, lŏn ta ta khŏm mă glaĭ yơh. Ană čư̆ čan ta khŏm khŏm rui glaĭ kơnơ̆ng djuai ƀôn sang ta. Hơnai ih ƀuh ñu ƀu khĭn ơ ôh, jing ta mơnuih người dân bản địa. Ñu čơpơlăm hĭ. Ñu čơpơlăm hĭ. Ñu dưm ta mơnuih thuộc địa mơsĕ kơ ñu. Či thâo ñu lĕ phrâo thun 75 đôč ñu čăm čiêm ta anai yơh. Pơ ta mơnuih rơklâo kơ anŭn lĕ ta hơdip lĕ juă rơngan juă lŏn ala ƀơi anŭn lĕ. Jing ta phŭn kha, čư̆ čan ta kiao tao čroh noh. Tui ƀuh ta iâu Pleiku, ñu thâo Pleiku, ñu ngă hĭ Gia Lai lĕ. Gia Lai ñu. Pơ ta iâu mơnuih anŭn, ta lĕ kah ƀôn Mê Thuột, ñu ngă Dak Lak lĕ. Dak Lak lĕ. Pơ ta iâu lĕ, ta lĕ anŭn. Pleiku, anŭn Kon Tum lĕ. Nueng lĕ ta iâu. Ñu iâu Kon Tum, ta iâu Kampong ta đưm. Kampong ta. Kampong ta. Ñu iâu Kon Tum lĕ ñu. Kon Tum ñu. Ƀuh yơh. Anŭn hlơi hlâo. Juă lŏn ala anŭn yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh tơlơi anai lĕ Yuan ñu nao mơ̆ng tơlơi mơgao met wa. Anŭn anai tŏ mơni pơnăp. Tơlơi dưi ƀơi ta anai kơ sem lăng ƀơi ih brơi anai ih ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Ih dŏ čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng ƀơi met wa ayŏng adơi ƀôn anai plơi pla ta dŏ anih lŏn čar ta pơngư. Brơi ih hmâo pran jua čang rơmang, anăm kơdŭn ôh kơ tơlơi čang rơmang, anăm huĭ ôh kơ Yuan tơjuă. Anăm huĭ kơ Yuan pơdjai ră anai Yuan abih tơlơi pơdjai ia. Msăm ia kơtang ia tơpia ñu abih yơh. Ñu ƀu dưi ngă sang kal ia ƀlŏr ñu abih anŭn lian nao yơh. Anŭn anai hă anai ih ƀuh yơh. Msĕ hăng pai hăng apui. Pai ñu anăm đuaĭ hăng glông đôč, wơ̆t lĕ apui ñu anăm kiaŏ ôh. Djăp čroh noh. Ñu ƀu thâo anŭn lĕ nao čar dih arăng thâo ta. Nao čar dih thâo ta mơ̆ng anai ñu kiăng kai ñu djai yơh. Anŭn anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing ah, mơi mơčih tơlơi yet lĕ. Hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng brơi ih hmâo pran jua tơlơi čang rơmang. Anăm wơr bĭt ôh ta jing pô phŭn pô lŏn. Anăm wơr bĭt ôh krŭ ta pô anai yơh tơlơi dưi ta pô. Anăm ƀu djơ̆ hrơi ki ƀôdah hrơi kơdih, ƀu djơ̆ ta krŭ lĕ ană biă ană čô ta ôh. Brơi ta anai yơh. Hmâo tơlơi ƀuh tơlơi dưi ƀơi ta anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.